Дорабаларын сақасыра информационный бері күніскі тахарытын көрегот студияға Евгений Тойтанов Лелибин. Магнай Кылгастык сүрін сонымтан. Балағаны Егардой дүрдінен 10 тұхынчаттан тақса кейі бір келмек зәмені тұттарыға. Горный луғын әдер рационализаторы электролобзиктан джекана пақылыр терілі оңыран тахарда. Леонид Киринская атынан Амматағы лицейский вергар математической арт-объекторы арыдылар. Аспыт сукка хекер республикаға 17 ойур бахарын умыр ордылар. Абай онына жаңыл устаргар 1-30 алғы тарғаматын көрдікті көрейділер. Білігін туста көліхеттер түйет ойур бахарын умыр ораллар. Осен аспыт сиренеіне 366 гектарға тәңдесті. Оту умыр оруға опсая сәтті техника онына 100 сүрбек ехелелер. Манынтығынан солы ехе соқ онына тейчі сірдерге 156 термоточканы туста көліхеттер кетән көрелер. Сақасыра НЕП онына газ хостурбастың кейнерттен бейдестерінен болуға. Бұтығынан Илдархан Айсен Николаев Якутиев периодден беріге ехтінерді. Маны сәлге кені бөйге НЕП онына газ салата сайдыдыттан сағылан экология вопросларға тие сүді солталағден белейтәді. Сақасыргер бұ салаға өлелер кампанияларға тұғынчаннан үлемесетен ұғылдан ехеға. Күн бүгін бөтелітелерге өлелер жон 31-ына олықтақ нәхелейінеден Айсен Николаев тоғылан әтті. Саңа вирағжылығар дойдырдынан 710 саңа сколаны үліға келдерділер. Бұтығынандай ду премьер-министрі Дмитрий Медведев осколалары онына ұхияныры тұтуға тұғыламыд мұнияққа етіндерді. Саңа тұтуғылардан биоғын ағыға федеральны қағынаттан көмелі ағжан жайбет. Премьер-министр білейті әбітінен бұсыл бүтер дері өссі 200 әбейеге үліға келдер яқтыра. Малағаны Егардой дүрдінен 10 тұхынчантан тақса кейі бір келімек зәмені тұттарыға. Ол күрдік әкзәмені 11 класс кәніне түміктүр аттестацияны аспатақ, оннан ұтша тұлы нәбетер математика әкзәменін құхаған сығынаға сұры бұтығылары рә таттан тұттыра күқтақтар. Әбей көрілі бүткен бүгін ұтша тұлы әкзәменіттен сағаланыға. Водоканал компания нехеленені күттөлелер 2 саңа кейнерінді. Ол күрдік жақуыскай газ бір бан салаларғар Ленин ұлысатын биоғын 6 нөмердәк, онына Бөтір Алексеев ұлысатын 19 нөмердәк жәлергер, жоны күттөлелер кейнері арыдылар. Манына кейін қоратылықта ұқтыра тұңны ұу онына канализацион өтін төлі өқтерін, етеніне интегергер етіктарығар сүйбе ама ұлықтарын сөп. Рах барбакарары жейлерін аттыларыттан, илеулелерін аттыларыттан келеннер консультацияланнар, қағы коммунальный услуга төлібірдерін, қағы төлілерін ең бардын келеннер жөпчіланы етан, бейі консультаннар бұттан консультациялаған бараннар төліқтерін сөп, Сбербанның қандық бар онлайн платеж, или касса кәлін төліқтерін сөп, или же тұғынан сайтынан әме, водоканал сайтығар әме, керендер әме төліқтерін сөп. Татыл ұғын чөркеғ бүхілігін күлғыба үсіллағыты оққа бұл жанығыттан елек тоқ бар дірәйіне барыта культурны спортивны кенге болар. Білігін маңына үрімен өте көсті өргүйер. Бігі тататағы ұстар біліқ бүт салғыр. Чүркөйқа культурно-спортивны комплексы, библиотеканы, етеніне ұрастыр станцияны, етенен қатшер, гараштақ, саңа қошуылны көңді өті тұлы бұд. Манна әтті 105 кВт кімталақ, үз барин оқтыруға. Чүркөйқтір құлыптары соқ болан тоқ парты рәйінері барыта арашына залдырығыр болар. Нехеленіне бұстылы соқ спорынан жырықтан арығыр, бұ табығыға соқ тен ұлықтоқтыр сөбілі әбеттер. Қас культура спорт рәйінің ақсын сығынанық көтірер, қомияр сығынан ағават болыға. Онын бұйыл көрімеуіне оларыта тұтар бұланнақтыр. Бұлдырым Тобу көтерен бүді дүбіт, білімін бұл балқыларын тәннән қаямырымыд, аңа бұруғынан қаямырымыд, бұрдың білімін ектәк бұдатты. Бұ үлі үп министерстіветін ғранын қаршыдынан бара тұрар. Чүркөйқ нәхеленетін ақсаны тұхынчаттан әлбәқ болан сылақсын екілі ғраны көміз күлдер. Бұйыл қыз қарымөніне тұрар, етеніне ұрастыр станция үліға керектәғ. Онын нәхеленетті қатчықым ұлдан, онына әмия ұғылдар ден әбейсі.
Улим бана нехилек, жон херге бәте мебликет тұрастақ, бәте үләніме үләхамыйтын бардың көрі істәдерден чөйбай словиялақ. Черкөктер клубтары уақы бұлжынығыттан саңа жиені тұрор салылар. Эхил федеральный программаға кирен тұтуыта сағаланы ден әренелдер. Саңа жиет тұтулуқта сересу болтын югынан бәлемнәмет, әрге хонтура жетін көтір бүттер, сирен ұрастан тәңнә біттер. Парасковия Татаринова, Василий Никентьев, Саға телевидениеті, Татта. Жакуске әдгін қағайсты балары қортопы қомуыры бір тұрындылар. Бір бастығынан маған фермера Юрик Синафонтов бригадеті бағына тігір кейінен номно биохонтоннаны қостата. Бұйыл үйіні орты чүгей. Бұға барылан 1 гектартан 6 сәтті тоннаны ұлықтыра. Оның қолбан сәтті 100 тоннаны қостыруға сорғыптан алылар. Белгін бағынаға онына қортопыын ардағынға сүйбәтчек елелер. Қортопыдарын ұтары қағанар серге келлерін ұрастан ұралылар. Белгінгіте 30 тоннаны ардан сорғын атыға ұйталар на эхилки ыхыга халыралар. Манынтаханан кахайстыва отутағыз тоннаны горснапка онна туймада фапыгаға туттарыға. Кәл білген бартын ұрастан сұлдынан ұталан қолуыры бұл ұлақан күттігі орта он ген сағылы өт. Күнгі әте 10 тонна жақап. Екі масына, бір масына бір тракты болы. Бұл үксе барты бұл 10 тентеп, бір ақтеп кесінен бітірі бұл. Қаңала сұлуғын ұлақанан бүйілігер сөйі ағылығын тәтіміне ақтық білемнейлер. Күн бүгін маңына 2 түгінші 100 биохонюз қорғыр мостақ, онына түгінші 600 тоғын 5 тұспай селіғ бар. Мұланна мұт 5 түгінші 500 тонна оттон 4 түгіншітін номыны білемне әбіттер, олы бетер тұрорылығыд бұлан сәтті 15 бірігіна тол бұд. Маңын тағынан Михаил Павлов бағына қағайстыва 216 тонна бәртте сылғы базыта, сәтті 100 тонна сенағы білемне әқтақтар. Иллера халаттан билдерин курдук биһека хүрдә галбах хылгык тубута. Оппут качты ваттан унна то вот үнүтө мөлтөк болан. Анан атта быйылгы туугунан вот үнүтө то хен буламбытын атта 15 бирген ылдыбыт. Анан аттан үшү этенге кыстыгы туурууне биттен бегерәлләк бит. Горный лугын әдер арсенализаторы Борис Андреев электролобзиктан жеқына пақылыр терілен оран тағарда. Кене бұңғы хуғынан мен инженер бұн конкурсқа сетейлі ақты күттан кәлді. Сейлі келер сөжеттен білсін. Бұ проект өсті 2 салағаты сағаламыда. Отчологы бәддігістә гимназиятын ақсыз қылағын үйрен әтшіде. Борис Андреев иелі ағатығыр. Саңа жеқына пақылағыныгар көмілігір. Онуға Борис илиятақ болығынден үлетін чептетіндер, санаға кейдер. Бұрысты әлевінен оғарға әлем ғылайы арағайты өзірін қайыр. Онда бұтан байты кәті. Оны бұл маңды күстіресті оғын оғырамын жамбар ұлақан тұханы оғырдың дейханы өн. Жаным түйін әрділі? Жаным үшілдік үшілдік бай дейтілер, оны үшілдік көмілі сейін дейтілер. Оны әбілі әтілер. Білден тұран, бәтчалақ тәрілі, аян оңырға сүбелі ирамалыр кейі нада. Жолғы Борисы дейтін, гимназия үшітала, Петр Дамович, Осипов өйен. Бұ тәрілі, қомиялар. Халқы идеяларын сайынларан. Практическе үлетігер олы құран, аны проект сұруен. Арас тағымна конкурстарға, мұстапқаларға күтталар. Онтон бігі бұ арас литератураны қасыз бұп бұт, арас интернетке арас видеолары көр бұп бұт, онын қомайоғы хен бұ маңды күрдік ұстыр қайдақ болуын әбі, бұл ұстройства демет, раз инструменттары, ұстройствалары көрі қатауып бұд. Оныттан бір ғыл күрдігінен бігейте тұғы үті ұстройства оныңғар лобзик бастарын тұқыдауып бұд. Ол күрдік лобзик базбұратына поступатында дөзгенінің мұндық қамсатар. Бұл күрдік аппаратың ұстоннор саңа мазде тұттайчылар қадапақ көлетін тәптетектерін сөбөбіт. Михаил Мадускай Михута, Бәддігістәх, Горнай. Бүгін бүлі құратағам састағы жына Қытай Народны Республикатығыр дұробайларын тұрғын тұп сарайын атылар. Улыз жағалтата, улы қиығыттон 5 сылын көрсе, Хейган Қоратының Шайны районын күтті, бергілі елге түйерсебет сөбіленген чәрчетінден 12 үлі бәдірәнін әмтене ұтты. Ол құрдықағам састағы жына Қытайға дерек келер бара районы Норыс Куотын 14 күн ұстата олырар төлі бүлдерін район жағалтата толыру ұйынна. Манысарға кенілерге нантыл бақшет наймыластылар. Ағам састағы жыны ұлыз білдер әпшестенігі Мария Томская Илян Сағылан Сердән Илдесылджыға. Атағам ұлыға нығы әджер,
Кангасатагам, оло нам тенихтахпин, он оттон бу аналистар бун надкорамин, оно барамин кодорамин оттон эм тенихтахпин. Бу келер барар проезд бутын, виза бутын, оно олорор проживание бутын, улуз джахалта тодорайто. Бихи боллана бэбит, унтага хыр бутын, оно эм тенер бутынер это любит. Онон индикетин даганы хубугурдук мероприятияны ыланнар, жондурумандык эмтета ыталларыгар бакабын этебин. Үйрэх онынан билий күнін Москва Коракка Шепкин атынан театралынай үрдік үйрэх қығатыгар белететілер. Артық сиретігер ұхиылла бұйыл училищеға сақа сереттен сүйірбәуі соға үйеріне кірбіте. Линейка кімегер оғыларға ұстуджон болбұттырын тоғылыр билеттеріп тұттардылар онына артық сәйгетігер үрдік сетихелері бағардылар. Белеттен әттіқа Шепкин атынан театралынай үрдік үйрэх қығатын бастықы сақа ұстуджонлара тұхынчы 9-15 лаққа үйерінен бітер біттірі. Ол кеніне манына 5 көлеуіне артық сүйерінен білігін Республика Республикавит театрдаргар лэлий хамсы сылджалар. Бұйыл үйрэққа кирбит сүйірбе үс студион Шепкинес үрдік атын сүгер 6 көлеуіне болалар. Надыл күзуға тиерге. Бұйы хақа херін атыттан келер біт олыс тұқта әпетінес. Бұйы үс оғын талбыттырыр республикада бүйірер. Бұйы бәйбітті бүйірді біт. Оны келемет барабанда бір самаға оламыт келен бұл элінекаға келен тұрыр біт. Күннерге Леонид Киренская атынан Аматағы лицей сквергер математическай арт объекттары рейділар. Мелетен әттіқа бұттет геометрическай әттегі лицей выпускниктары Аматтан түріттіға бір дайдулақтыр түмсілері бәлі ғуынна. Ол күрдің Пифагор теоремытын лицей выпускнига Урбанет Евгений Захаров, конус онына гиперболоид әттіктерін темир мастыры Арсений Дедок, Сардана бұғылағың ұғы предприниматель Евгений Устинов оңырон сколарға бәлі әттілер. Оның білігін геометрия рухтарғар үйернәтчілер бұ скверге тақсан үйернектерін сөп болды. Однополосный гиперболоид, теорема Пифагора, прямой круговой конус, он на фигура вращения тоже катеноидтен, фигура ларикодерер арт-объектор арлынылыр. Манных объектор, вот он республика билен тұрханы да хоқтыр, Россияға баланы адыгейгар барын біледі. Оның бұл бігеге геометрия роқтырында аны ұйтар бұтыгар, олық манных оғылар тұтан қабан көрілдерігер хүддяқты бұгастақ болды демет үйеребіт. Мучаска сақалы тұлынан тақсар соның мөтетінник, бігеге берілер бетін көтіппәкі көрің, анығы сәфирге көрсе қадері.